Production. Kong Production. Sorry. Ah, marawe. Ai mu e. Ka kura mo e. Wa wa. Tolo renga o sau so me ka karo Filipi sorry. Eh. Se nga makala ngoa lelei. O le kau so e sau fa sau mamoe. Eh. Fa fanga fao. Le nga makala ngoa ma Filipi me le ia nga mamoe. Eh. Le nga fa me uma ma o ale vai aku le ma se kere vai mai. Le ke lo le. O sa ma o mas ka mo Filipi. Eh. E ke ko le ko se sang. Eh, la o mal vai su su le le lo ko ko la me la fa le uti. Al me la fe la ko la me me. E ni ma mo Filipi. O le mea foi la nga le o kau po e. O le mea. So le fa me Filipi o mama. Au ke kau i ke lo ni mamo e Filipi. E lo la o e ka ka mo mo le o la le la ngi ka ko mo ya Filipi. Pe ia ke kau masalo. Ni mamo e se upua. A nga fia mo wai la sa mamo. Au vai akula le aka lo waru Filipi lo ngo winga o le la koe au surusuru le whangai koe su e. Eh. Ke lo ko inga mo mau ngai square. Ah, wala inga o le au nga vo le por kara me. O inga o lo waru vo ya koe mai karo na ko kere me nyau ka. Ai ke lo ma koe nga ru mau le e ua me. Au kara kura kau kara ma moe au ka moe ma Filipi. Ia lo ngo winga o Filipi u i kau kara ma moe. E ka kereu. Ai ke la anga va peu mo wan me ne ma fero nga vo ka keu. Saoa. Ia, o le mea foi valenga ulo ku kereu kea. E le le isi ko inga o lea pai e kanga le kusi pepa. A ko ngā kusi pepa me le mamo e kau sise i mau i sisku. Ka kero, so waru sa wai. Ia, manuia le na ka po ia po. Ioe. A talo whātulu mai moanga le atunuu lenei fiafi se faaopoopoga o le tatou polokalame auala i niu malili. Afiafi nei asia le atinae a le tamai a le apaita'a o le afioaga o Savaiauta i Lefaga i lana atinae o le mamoe, tasi foi lea o atinae ua taatele o le tatou atunuu. Ia e mo'i lava e fou ae tele foi lona taua. Faasoa i ai le tamā i lenei afiafi aua se faalumaga mo le maimoaga a le atunuu. Sili maimoa. Kong Production. I le maimoa mai o le tatou atunuu o lea ua toai taunuu le tatou polokalame ia i le nofoaga foi ma le afioaga o Savaia i Lefaga o lo o alaala ai le tamā nei ia Leapaitaa ia ua asia lana polokalame o le lana atinae o le mamoe. Atonu foi e seasea ona maua i le tatou atunuu ia ona o le tulaga foi lea o le manu e le i leva ona faalauiloa mai lona atinaeina totonu o Samoa. Lea ua asia i lenei afiafi, ia atonu foi e taua lana faasoa e le gata mo le aufai atinae o le mamoe, ia ae taua foi mo le faafofogaaga a le atunuu aemaise o tupulaga lalovaoa. Soifua manuia i lenei afiafi Leapai. Malo le soifua manuia. Faamalo foi le soifua laulelei i lau susuga i le faafeagaiga. Faapea foi nai e uso ma tatou atunuu e oo maimoa mai i lenei afiafi. O le fesili lea e oo mai i lou mafaufau, o gafea ae pe faafefea ae aisea foi ia ua afe ane ai ia mafaufauga foi o le fai atinae i le atinae o le mamoe. Ia aua e pei lava ona tau talatala'i i le maimoaga a le atunuu i le amataga, ia e le o se atinae ua leva, aemaise lava e pei e fou tele ia tatou le aumai o le mamoe. Ia ae aisea ua e manatu e fai le atinae? Faafetai lava mo le faafesili i lau susuga. Ia, sa fai lau atinae povi. O la e totoe nai povi. Fai atu, ia, tele po ua maua 10 tausaga o fai atinae o le e maua ai seleni. Ae pau lava lou o se faigata o le mea. Faigata o le manu. A oso i fafo le manu, alu atu e alu po o fea, ia, ua faatofa. Oti a po le fia tausaga tausia ai na manu. Ae pei ua alu atu i le ofisa afoaga i mea ia o polokalame ma faamasani fai ai. Tilotilo ai foi i nai uso na e atu ma latou mamoe i taimi o faaaliga. Silisili vae i ai. I uiga o le manu ma le tausiga. Ia, o sau lava foi lea ua mafaufau pea, pei e sao foi fautuaga a nai uso e fai mamoe, le tagata ua latou faia. Sili atu le faigofie o le mamoe i lo le povi. Ma le mamoe foi, tai pei lava o le mea i Kuala Lupa lau susuga. A ou mananao le aiga o le a fasi se latou size tu, fasi e faaaoga, ia, e mafai. Pei foi la le mamoe. A o le povi, ua sa faataitai i le taimi foi fai le povi. Inga lau fa e le fai agi povi, ae ai se povi, ia fasi loa le povi. Ia o le a le mea na o ia? Kufa solo, ua ia ua fiu. Ua o le mea na avatu i luga laulau, ia ua le a pei e pikia ai loa le mamoe, faigofie. A ma o le aiga fai se latou mamoe ua le lava le faasoa i le aso Fono mo le Aso Sa. Ia, fai. Ia, o le mea lena ua ala ai ona alu lou mafaufau i le mea o ia ma le tausi gofie. Laka take na momoe faatasi ia ma le manu i le. O le a le umi talu ona fai lau mamoe? Ia, o le mamoe faatoa tausaga lea na tea nei na amata ai. E le i atoa se tausaga talu ona fai le mamoe. Ia, na alu lau faatauga mamoe muamua. Ina toeitiiti lava au faavaivai ai. 16 mamoe faatau mai. O le lau poloka la i uta la na fai ai. Ia ma le le i masani ia o le faatau lava i le taumafaiga i le faiga o pa. I le pa la i uta, ia, lea, tolu lava i luga. Agasala ai taifau. O le 16 mamoe na aumai muamua, tasi lava le mamoe na toe mai ai. Ai uma ai mai i aso e 25 pe. So. Ioe. Ia, sau loa ou nofo loa. Ia, ua ese le faalogo, ua faamaimai faalele. Ia lea ua vili loa le vaega lea, ua mai le toeaina ua mafaufau tele ia mamoe. Ua ai mai le mamoe. Ia e le i tau mai la le sau a lou matai matua lea na sau nei. Oso mai ua tea le pu. Toe oso mai loa sau toe faatau mai mamoe. Ia o sau o le a le mea o ai uma mai le mamoe. Ia o ke pole. Ia o ka ka o ko misi mamoe. Ia ma ko wai mo se o kari ngā le university. Ko whakau mai isi mamoe. E 12 la mamoe ma whakau mai le mulimuli. Le la i ai mamoe e ua amata nei le atinae. Fia la le mamoe lea ua i ai? Ua 17. 17. Lona uiga a fua i ai i le umi lea na faatino ai, o lona uiga e tulaga ese lava ma le povi, ona o le vave o le faatuputupulaia. Ia ona ai ona o le lelei o le tausiga. Ia, o lau saunoaga, sao lelei lea. Na aumai nai mea o, faaletonu lava tino. A pau lava le mea na lasi, e aumai mamoe na, ma koa faafofoga atu, ia ua tetele uma manau o mamoe. Fagau loa mamoe na, maua loa le 10, lea ua i fou la lea i 10. E fagau muamua nai mea. Ia la ou e vave lava. Leaga o le povi e sea sea mo se masaga. Ia a lua mamoe ma fagau e masaga, e masaga latou. O le a le tausiga? A o le a foi le meaai? Aua ua tatou masani tatou i le meai tuaolo ma le povi ma isi manu e masani ona tausi ma faafailele. Ae a le mamoe? Ia, faafetai mo lau fesili. O le mamoe, e pei ona mea na fai atu ai, e faigofie atu i lo le povi. O le manu, e ai lava so o se laulaau. E oo foi i le fua o le vi. Ioe. O isi laau uma e tele lava ina ai uma ai fua. Na o le tipolo lava ma le moni mea e mafai ona ai e mea pe a e tago e tifitifi atu i le e ae oo lava i le laiti, e ai foi e le mea le pau o le e le faailoga se laau. Ioe. Ae pei lava o le moni o le mea, o le faapasi. Ioe, pei lava la o le laau lava lea matou te tausia ai, ai ona o le vaivai o le lau o le laau. E le i faataitaia fai lava la se mamoe ae tausami. A. A faapea mo le pepe mamoe ngā muamua. Ai e mai. Sa i ai le mamoe tolu ngā o ngā. Ngā manua a ko la e ola. A o isi mamoe ua ai pe ua leva ngā ai leva o le po ua le mea whaonga. Ma ko whaonga le mamoe ngā tolu. E fai la afioga eseese nei. Ma le aano o le mamoe lea e aumai fafo i Niu Sila. E lololo tele mamoe Niu Sila. A manu e le lololo tele. Ia ua sili ai i le isi gafaga lea sa aumai mamoe i O se mea faalololo ai le mamoe. Ma e le tutusa le ua ai le mamoe ua fasi lau mamoe ai e le tutusa ma le mamoe lea e Niu Sila. Ia a fai mai lana tala, o le mea foi lea o le molo o le pia lea e fai mai tele. O le mea lena foi e mix faatasi ma le mea i le mamoe. Ia ona maua lea o le mea ua maua le lolo o le mamoe. Ia a ua leai foi se pia o toe feakau, ua toe foi pia i Fiti. Ioe. Faigata foi ona toe maua le molo. Toe maua lena mea. Faafetai. Atonu e ese faafitauli o le povi ma le puaa. A o lau lava fai atinae mamoe, o a ni faafitauli lea e te lua feagai e oo mai i le aso? Faafetai lava. Ia, pei foi ona sau i lou leva, a le atoa se tausaga i tilotilo pei i le mea. A o le a ou fai lava ma ou matai lava, po o le a ni faafitauli faamai, ia pena. Aua o lea na ou alu faatoa mai tolu togi vailaau e ligi atoa ai le mea e moe ai. Ona fai mai le isi usoga ia te au, toaga faamama le mea e moe ai, leaga o le mamoe e avatu lava le faafofogaaga a le atunuu ma lau susuga, e toe mafai ona toe tago toe faaaoga ona o koka. Ia, o le agufe la na i ai, na la na maua ai le foi le isi faamai maua ai le mamoe. Mamoe. Ia o loa mai le vailaau na. Faatoa moni foi i taeao na faga. Ia pe fa aso, tau faga atoa le mea lea e moe ai. Faga i matito. Ia aua ne i ai se mea faga le afaina i se manu se faapena. Ia, a o au e fou o lea e le i lava lou iloa leaga e le o taumafai nei. Sa ou iloa e a nisi afi faafaifekauli foi o le meaola. Faamai foi i faapena. Na vili o kaliga polisi te te Savaii. Tau faatau ana mamoe, vili atu e, sole ua pe le mamoe lea ua faapea e faatau atu. Fanau pe. Ia, a mai te le iloa faamai lea e maua ai mamoe i Savaii, tele mamoe a latou pepe. Ia, ia ou te le iloa sia po i le ou te le iloa po o le a faamai. So, te masalo o lea ua fatotoga lau faasoa foi i le tulaga e pei ona i ai le tatou pokalame ma le atinae o le mamoe. O le manaia o le vala lea sa e saunoa ina ua pepe au mamoe ua e tau faavaivai. Le a sa oe lui ma sau fautuaga? Leaga lea na maua i le tatou faasoa i le isi foi au pokalame. Fai lau talo ma lau maumaga, toto faatele, gaoi laia le gaoi le isi faafitauli lena, ae totoe. Lea la ua e sau fai le mamoe, lea na osofaia e taifau, tauau ina e faavaivai. O le a la sa oe fautuaga i ai? Masalo foi la e silasila mai nisi o la e fai a latou mamoe, o lea foi e fesagai ma le faafitauli a le, o le a la oe sau tuualalo ma sau fautuaga? Ia, faafetai atu faafesili. Ia, talitonu e le tutusa uma nai faatoaga. E pei o le faafitauli muamua o le seleni. Ua fita mamoe na ou atu, ova ma le 10,000 tupe ua alu ai. Tau mamoe. Ia afai la e o nai isi faatoaga e le gafatia se tau ia toe lua, tolu. Ia ae ou te faafetai lava i faifaatoaga o lea e taumafai. O tagata ia o la e taumafai lava po o le a le mea e taumafai i ai. Ia o le naunau foi i lona aiga ma tausiga ua taumafai ia maua lenei manu o le mamoe. Aua talitonu e le faigofie. E le faigofie ona maua uma gata pei o aso ia e se mai sau fagafao solo pe a fagau lau puaa aumai ai i luga o le va fealoaloai. Ae ou te iloa le manu e le mafai ona ave fua. A e fuafua faaletau lea ou te fai atu ai nei, a o le a faatau mai lea mamoe mai faaaoga e o i e 400 ai i mamoe tasi. E i ai matou mamoe i mamoe e 600 le mamoe, tau o le mamoe. Pei o la me maua le 10 ma tupu afe na alu i le faatauga o mamoe. Ia, o mea lava ua fai ia, tele foi nai uso foi o la e naunau fia maua. Ia, a o le tala i le seleni pei o le gagana. O le manaia ua tele au atinae. O le isi lea luitau taua o le tatou polokalame lenei. E le gata o le maumaga, ia se taimi foi maimoa ma faafofoga le atunuu i le koko. Ia o le niu, tulaga lea foi ua i ai le mamoe, lea lava e te galue i le puaa, vaeatu le faafofogaaga. O faafitauli lea i tupulaga i le taimi lenei, ia pei foi ona tatou mataua, a le oso i le faleoloa, e oso i le fale o le aiga, ia ua tutu i tai i le maketi. A o le tala la e fai, taugata le soifuaga, le lava avanoa faigaluega. Ia, a o lea e te aeae i lenei tamaoaiga. O le a sa oe tuualalo, sau faamalosi atonu e taua o ai lava le tupulaga o maimoa ma silasila mai i le tatou polokalame, ia aemaise foi o le soifua galulue o le tatou atunuu. Ia, faafetai lava i le saunoaga. O le fai lava si faigata o lau saunoaga. Leaga a ou fai atu nei i faafitauli e aafia ai le tupulaga, e aafia ai matua. Ia, o le mea muamua, afai lava e le usitai le tamaitiiti i ona matua, ia o le tasi lena faafitauli. Fiu lava nai matua e uunai, na lou alu i fea, lau alu atu i o. Ioe, o le tele lena o faafitauli lea ua i ai, ma ua matua saosaoa lava le tupulaga i lenei vaitau. Matua saosaoa lava le tupulaga. Fai lau tala o le fale lea o lou afeina i Apia, leai, ua gaoia faatolu, a o le ao, ioe, o le ao, ae sue atu o le tupulaga. E fiu lava la nai matua e toe uunai i lenei vaitaimi, e le toe mafai lava i lau lava iloa. Ia lea la ua sau le tele o fualaau faasaina. Ioe, fiu matua, fiu le faifeau, fiu le tatou Malo, e le toe mafai lava, ua sosolo lava le mai lena i totonu o le atunuu. Ia, a o le tupulaga la, ia seivagana le tamaiti o la e usitai lelei i ona matua, tulaga i le lotu, ia ona fai oo atu, ia faafetai ae ua ulu le agaga o le alii i lena tamaiti, nofo le tausi ona matua ma alu e fai sana atinae lelei e tausi ai le aiga. Faafetai, o faafetai i lau saunoaga, e saolele lava. O le lelei lava o le uunai ma le tamaitiiti e faalogo. O le uiga foi lea o lau faafetai, ia ou te faafetai ia te oe le tama, i le lelei o lau uunai ma le faamalosi. O lea ua ou iloa, o lau uunai ma lau faamalosi, laveaiina ai le ola o si ou uso o Filipi. Ia, lea foi ua i ai i lea tulaga ua i ai, atonu la o le taua e le o Filipi i lona lelei, a o oe la lea na e uunaia lea ua ala ai ona i ai le lelei lea ua i ai. Ia, e sao loa le saunoaga. E le o vale lava e tala ele ia o galuega a matua, faamanuiaga ia auala mai fanau. Ia ai lava ona o le toaga i tausi auauna a le alii ia matua, toaga i tagata toaga i taese. Lea la ua iu lea, a lea la ua ta ifo ai. Faafetai lava mo le Ofisa o Faatoaga mo lenei meaalofa, fesoasoani foi i lenei vailaau se i toe togafiti ai meaola nei i te i ua lavea i se faamai. Ia aua e fou foi le taumafaiga i lenei atinae, ia atonu na o le Ofisa o Faatoaga lea e malamalama i vailaau e togafiti ai, a ta alu atu faamatala lelei mai ae aua foi ne i pele oe ita se vailaau taugata faamolemole. Ia ae faafetai lava mo le tou foai. Ia manuia le afiafi. Ae ku lau nofo ua e fiafia a. E le o maua le mea lea ou te manao. Ae lava lau savali mai ou te iloa ai ua ta manuia uma le mea lea e a mai le na maua se mamoe o lau savali. Maua le mamoe. E le laitiiti le lafo a le toeaina lana fai. Tele. Ae ua ta alu atu ai ua ta fiafia. E manaia foi manu a le toeaina e lalata toe. Ae na ota vaai loa ia Filipi, liliu loa lota fiafia i le mamoe. Ae na maua ai lau mamoe. Manaia. O le manaia o le faasoa a le toeaina. Na ou alu atu e tauave lau mamoe e faafagafaga. A o le mea ua tupu, ae soli. E faigata le tausiga o le mea. E le o se mea ola foi lea pei o le tausiga o le povi ma le puaa i le molimau a e matuai faaeteete aemaise lava la le siama. E le gata o le tausiga o meaai, aua o le taimi e tausami ai le mamoe ona otaota avatu le faafofogaaga a le atunuu, e maimau atoa. Ia, ta te alofa la si toeaina o Leavala. O faaopoopo foi lana galuega, aua e fai o le tausiga o Filipi. Ia, o le tausiga foi o lana atiga. O le ma faasoa foi la ma si toeaina. Ia, e pei lava o le fili lava o le mamoe, taifau. O le agaga i ai muamua isi aga mamoe, osofai e le taifau. Ia o lake lava la i ai le mamoe na sao na faaaoga. Ae ua sao ai la la saunoaga. O le taimi lenei ua lua fili o le mamoe la ua i ai. Ua le gata ina fili le mo le taifau, a ua fa atu foi nai mamoe a fai mea e savalivali atu fili atu. Oi, o le saoga la o le mea, o le atinae, o le atinae a le toeaina. E le o se atinae a A foi la lena lea ou te fai atu ai lau mamoe, a la e fai mai lava, ia faatali atu i i, faatali atu i i. Ka faapea la po o fea le mea ua oso mai ai. E pau lava le mea la e aoga ai Filipi le atinae, o le taga o le faapasi e fafaga ai mamoe. Ae ua manaia lea faasoa. A, ae i ai la le isi aga atinae. Ia masalo la e lelei pea la lou susu i ai o oe. A, ae i ai foi lana koko, lana maumaga, ma isi aga atinae. Ae lelei lava lou alu i ai ne i faapea foi sau tala na fatu. A, ia atonu foi e taua, ua tailoa ai le eseesega o Semau ma Filipi. Molemole ola ai niu maliti. I le maimoaga a le atunuu ua faafofoga maimoa i le faasoa a le tama ia Leapaitaa, lana atinae o le mamoe pei ona faasoa ai. E le o se atinae foi e faigofie lona tausiga, peitai, o le mea e i ai le loto e i ai le auala e fai ai. Faafetai i le tama mo le faasoa, faafetai foi i le faleoloa faatoaga i le lagolagoina o le polokalame, aemaise o le meaalofa e pei ona tauaoina. Faafetai i lau maimoaga Samoa, fai foi ua sala sa matou gana faamagalo le tautua le EFKS TV. Tatou toe feiloai i lena vaiaso. Se isi foi faaopoopoga o le faasoa a le tama ia Leapaitaa, nuteleina lenei afiafi, tofa soifua.